Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kali ini saya akan berbagi tips pijat mandiri. Bagaimana cara mengatasi indera penciuman yang mulai berkurang, kemudian hidung tersumbat, sering bersin, apalagi di pagi hari. Caranya sangat mudah. Yang pertama, ya, perhatikan. Yang pertama, pijat pakai satu jari, pakai telunjuk jari tengah terserah, ya. Pijat di antara kedua mata di tengah sebelah sini. Pijat memutar selama 30 kali. Kemudian yang kedua sama, pakai kedua telunjuk juga di kanan dan kirinya lubang hidung, ya, sebelah sini. Ya, sensasinya sedikit rasa nyeri. Setelah ditekan muter-muter seperti ini, kemudian digosok-gosok ke bawah. Ya, putar-putar lagi. Gosok-gosok ke bawah. Diulang selama 30 kali. Kemudian kita pakai jari tengah atau jari telunjuk, ya, seperti ini. Ya, tangan kanan untuk yang sebelah kiri. Titiknya mana? Titiknya adalah di samping torakal 1 dan 2. Ini torakal, tulangnya, tulang belakang bagian atas, kemudian di sampingnya. Pijat ringan dengan menggunakan jari tengah dan jari telunjuk. Gantian kanan kiri. Ya, ulangi selama 30 kali. Kemudian yang terakhir adalah dengan cara menepuk-nepuk. Ya, nepuknya seperti ini. Di bahu bagian belakang. Ya, bahu bagian belakang, tangannya gini boleh, seperti ini juga boleh. Bahu bagian belakang. Ya, saya menghadap ke belakang. Caranya seperti ini. Ya. Ulangi selama 30 kali. Demikian, semoga bermanfaat tips kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.